power, that you manifest according to your promise. Our praying, Lord, this time, as we hear your word, it will bear fruit in every life in Jesus' name. Lord, show us, reveal to us the things we have not known, and the things we have known we are forgetting. Reveal more to us in Jesus' name. And let the word bear fruit in every life. In Jesus' name we pray. We're talking about Jesus, Emmanuel, the Son of God, the Savior, the Sanctifier. Now we come to Emmanuel, Jesus, the Healer. Emmanuel, Jesus, the Healer. In Matthew chapter 8, reading from verse 13. And Jesus said unto the centurion, and as thou hast believed, so be it done unto thee. And his servant was healed in the self-same hour. We're considering healing from the beginning of the Bible to the end of the Bible. We're considering healing in the Old Testament and in the New Testament. And here we find Emmanuel, Jesus, healing. And it says the servant of the centurion was healed in the self-same hour. That's the result of the contact of the centurion with Christ. Dutoƒo Christopher Emetsonu. Abatiala va Christo bo. Was humble. Ebobodokui. Humble because he said, Abatiala bobodokui. Yo globena. Nyemecheo. Emale. Dodo sike di la zora fi mara yodoa. Eme. Ebenade. Bolonya de kako. Alebe. Nye dochola. Pon la me asen. Ekwese. Bena. Yesu enye atekpakpa mamleto. Ekwese. Bena. Yesu benya. Ewo na do yoyo. Bobo enye la kpareka. Ameske bolonya enana bo vana me Kristo pa tekpakpa Kristo doyola apotola be never me now abe alesi ne kwesene eye dolama pour la mesin le Dutoƒo Mawu beaucoup kuya den lera beaucoup ya den ebe que si fiensi rola ocho amegede si o gbogbo von le o mela va egbo eye o gbolonya kenya gbogbo von o dogwe eye o dagbe le amesi o kata po la megble nti Kristo a ese no agoma aleje enya bena ameyo proba yegbo odomotodoa gbogbo fun na o le do alem eye o nya gbogbo fun odogwe amabubua eye do eye gbogbo fun me yan rekemele me enya gbogbo odogwe ple efonyala. There's no other means, no other weapon, so apotola benya ay yodo ameyokata bela mebuku yadrelia bena wawunya si ogblodito Yesaya nya glorila dila nu bena apotobo doyova abe nya glori be me vava ene me be nu onye jore dodo me kore o nya ko nglori kure Kristo nchi enya ko glori nya yo gblo ngbe o do be na nu se Kristo wa wo
ewe pepepe because of our feeling, mebe lebe sesana menu because of our passion, mebe le miapo lono geli nu vo ayodo menye benade apeto kpo me monye awude ayodo the fulfillment le nyaglodia pe me baba nu before him siko glodari donko bena took our eya nto cho miapo gbojogbojo ple dolele odo edokuji enu to miapo esike me nu fom Emmanuel Christo Yesu the healer. doyola Number one, akpagbanto azon beginning of divine healing, Mawu Emmanuel's arrival. Mawu pe doyoyo donkona Emmanuel pe vava Before he came, hafi Christo vava healing. doyoyo no anyi Go back to the Old Testament. neme gugo ire mbabla kwa me Beginning to cho the end. gomejeje vasere nu akpoe Jesus, bena before he came, Yesu hafi wava known that healing had been there done doyoyo le by the Father. sika fofo awona Of divine healing, Mawu me doyoyo donkona Emmanuel pe vava boundlessness of divine healing, definite healing, with Emmanuel's anointing. He came, eva and he came with anointing. Yehova kpla misisi Came with power. eva kple The nse anointing upon him a misisi kelejia heal everywhere. kpo ena doyo afisi afi dolele ponvi de siade Definite healing. eye brought doyo sike deblibo chova eye o mati ambleo the blessing of desired healing after Emmanuel's doyo si oji before his po ya ira before his lesime arrival, healing. Emmanuel vava Time here on earth, esiko no anyi mwajia anointing, healing. ambisisi noji ike na do Back esiko ga jo ejifo ha his ascension. esiko ko ejo ha doyoyo ega poto lejiyim Because ela bena stripes of Christ Christo the Lord. fo kabio o le dowom nya tro akpagbanto One, akpagbanto the beginning of divine healing. Mawu me doyoyo Or donkona Emmanuel fo vava 103. Salmo tarfa kakure tolia pokwe gbanto The Lord, O my soul, Old Testament, mbabla holu and all that is within me, bless his holy name. Verse 2. luvonye kafu Yehowa nu sile menyela mi kafu pon kokokwela buku vilia luvonye kafu Yehowa bengangulo epo nyiwo wo kata be o mbabla hwa They had benefits oso vide from the Lord, okpo vide to apotola gbo from the grace of God. okpo vide to mapa mon veveme chocho kebe vide dede popo vide Benefits of holy heart, eji kokope vide benefits of sanctification, koko enyenye pe vide benefits of walking with the Lord, azokla apoto pe vide benefits of healing ple and deliverance. doyoyo ple katutu pe vide In the Old Testament, mbabla hwa me bless the Lord, O kafu my soul. luvonye kafu Yehowa megangulo po nyiwo wo kata be o Look at verse 3. buku tole akwera ebena Give amesi tua wo vodada o kata ke awo great benefit. vide ganto ya Who healeth wo dagbele wo dolele o kata un It wasn't just doctrine. mo ibera nu fiase de It kuolo was the experience enye nu metoto having the bena forgiveness of sin, wa kpo nuvo be chochoke ple of disease, dolele pe eyoyo alo do dada all thy ebe diseases. o dolele o kata Surely, in the Old Testament enyanto enye bena and in the New le nubabla koko me there is ble nubabla yeme a vovo toto de kemele eme obe ya ekoko eya le vitukui be dolele ya le fia te pe jiji alo dolele ya obe gbedegbe be dolele ya be dolele ya enye dolele sike echo jijime awo nyamare kemelio obe o dolele o kata eyona o kata Exodus po Mosevelia 15, tawi aton 26. bubula waden Exodus Mosevelia
chapter 16, Tawi Enelia. verse 26. Book brother And Adnia. said, Hey, thou will diligently hearken to the voice of the Lord. Que na lere apoto Mawu la fe gbenti pepepe. E na we. Which is right Nu ke jo. in his sight, Le po nkume. and will give ear Eye mia woto ase epo sedede o. all Eye his statutes. mia wore po dodo kataji. Nya jego me kple. There are people who believe Ame ado lidi. that you cannot keep all the commandments. O kwese bena matia le mo be se o kata merasi o. Believe Ame do li. that Wa wa ubo kwese nye bena Mawu via. the believer Kwese toa is so weak. egbojo ale He gbegbe. cannot hear. Matia He cannot. la nyigbaji la fia. He cannot observe. Matia wo. He cannot obey. Matia do to The commandment. Mawu be of se o God. kata ji o. They charge God as a taskmaster. O sona Mawu abena enu jola ene Children asrafo ene. from the believers, what he knows is impossible. Bena de ebia na ne so khoseto si sike ye nto nya bena numa khoseto matia wo yo. Khoseto mo ore alakpato onye lo. God Amoyo sona Mawu ne ma alakpato onye. Mawu anya te poto e. want relationship with Ne him. dibene ya doka kule Mawu a. Want the benefit. Ne dibena ya kpo fide sike odu anya. Ebena de. Ebia We diligently heard bena de mi o mi akude voice ye of fe the gbenchi God. ase ba fo gbe. Eye mi awo Is right. nu sike je His side. le fo nkume. And will give ear. Eye mi awo to the to commandments of ase the Lord. Mawu be se de o kata ye mi awo doji mi awo doji. All his statutes. Nya le be se o kata merasi egbo bena I will not put any nyema of the diseases upon thee. anna dolere sike be heba Egypte to jibere kana fa ji o ela bena The Lord nyenye that o doyola he gives condition. epa Says, ewo dodo my power ebe nyense not cheap. nyense ma nyense vitiki onyolo And you don't nye pay doyo ama nyunu money. vitiki onyo You come to him never gbo with a humble heart. pele jibobodo kiri anyi la do to And a life that wants to do eye agbe ike ojibo ne noa the Lord. ikela wo mo be sedia lawe egomedi bena novi ntu novi enu Sing through. minamia abuta mo nyire Somebody devotes his life na mere so ba gbedu anyi sinning. be ya onuvon a If somebody devotes na mere so ba gbedu anyi contradicting benade ye ade ya wonu atoforo mo be sentia that he has given ese ke mauna our flesh, kana mia pontila le mia pontila go ha misusing his flesh, eye misusing amere vele ye pontila zan la pasaga amere vele ntila zan baradia healing his eye ole do ejima be do gbona awo mo iskle nyanyu anyiro give our flesh mele mi aso mi pontila sinfulness, aso onu von be nu onu o obedience, aso to mado be nu o righteousness, aso nu majo works of the flesh. aba ntila be do ni awo Live according voade to the word. mira nu agbele po nyala nu e ogbo benade Life is different. ne to bo wa gbe atofo Life of the Egyptians. na Egypte to wa gbe no a None. ebe na Those nye macho dolele ma dolele sike mena over Egypte to jila ava ji o ela bena nye Yehowa enye wo doyola Mose evelia tabi aton kubla vadema 23, Mose evelia tabi avaton verse 25. kubla vaton lia Mose evelia 23, tabi avaton lia kubla vaton lia shall serve the Lord your God. And you remember? ne mi asubo Yehowa Lord your don God. kulo asubo Yehowa Depart ye. mi vu jole All that bear majo nyenye gbo mi amesi okata Yehowa mi amesi okata chona Yehowa benula business, jojo nyenye koko nyenye days of le mi our apa life, koko kata me the right mind, ne mi va kple sunyua right attitude, ne mi va kple right way, wona nyua purge, purified heart. mi va kple jikokoya The Lord your God. mi asubo Yehowa mi amawu God
with reverence, Ekpe. with godly fear, Miatso bubu. A subo Yehowa. Afo Yehowa. Eye. Miasubo Yehowa. Miafo Mawula. Ekema ayira de wo nududu kple wo nonoji. Eye. Mahemona dolele. Bema va miadome. Oh. Ekpe. Bandi. Pour Israël katara. Les Israël domea. Afire pepe yolea. Apotola a de dolele da lo dome. Bolonambe amen la. So me siame etore. Ebenadi. Et a de dolele da lo dome. Nya dome. Ya de dolele da le nya dome. Fodo ba biama ganwanyo. Cancer. Allô? You can take picture, nice picture, and people may not see the cancer. Mozena le manchiolo. Ememelo. Amelata de photo a non nyire vo ememea. That destroy. And also Onya nu ikele. Ememe vo elegbe na mea. sicknesses. O dolele gberegbeto. Affecting the mind. Ike gbera me wesusu. Dolele ike gbera nkuwi na me. They're not visible. O mozena le nkume. Mati akpo be akpo okpo eda awo eno na meme gake ma open gbododo nye benari ne bena mia subo mia mawa ela yira mia pe abolo brona be amela amen no nya yaji I don't want to go too much. nibeji mai de abolo ba paji bo nu imeduna Sometimes ya do yide just what you are eating. mebe nu ile dudu maelo Eat you up. nu ikele dua la duo Water. Important ebenari water. ya yira de ochiji echi kele mia belame Well alebena hydrated. mia echi wa no lame na mia dodu moto Take ebena sickness ya de dolele dale mia dome if you serve it. ne suboe There are some people say, amaro mo si amaro blobena you know what? pasole nya I cannot serve the Lord. nya nyuma tia subo ma ofifiolo mbe nkejo I'm sick. be mo le dolem Trouble. mo chito Yes, I have eyi kre kemelo fude nam I will not serve the Lord. nyuma tia subo apoto fio In the Lord. me la dikado apoto The Lord heals. na apoto la yotoma The Lord has na healed apoto la yotoma ho ma subo entola nya challenging you. e la dikandomo In force. mawe la dikadomu we benade la so ya la so do fo gbanto ija wo ya e va so do ki o so do fo gbanto wom And you e va dikadopo mawu kingdom of God and his righteousness. benade di mapo jojo yen preji po fe pola gban ale bena emegbere wa to nsu apere ntina o subo mawu God bless you. eye wa yira olo gboro mbe amen lo benade ayiram lo And take sickness. eye wa de dolele da East of le thee. mi adome I'm serving the Lord. me la foto la subom For preaching. magro ma onya kaka ma onya gbogboro aso poronu mo po bena In my body. dolele va do la menam nye kele ma onya gboloma Cannot see. amoma tin poro va mo nyito me nya bena mele dolem What am I to do? ija ne le nmade nuka ma wo Am I to give up service? de madasile subo donchi be nyima ga gboloma onya wa Prayer? madasile gbo donchi Counseling? adasile nu okra mo ntia agbo bena Madam, you don't o understand. apono mo se nya gomo For healing you are coming for. le va ma do gbereta na ma le dolema nyento hare o do ale jinye We made a deal. mo gura foto benari I will stop serving. mi agbonya ya ma to te subo na yo dongban Pastor, you know. but pastor on to le nya ma unya gboro nu ike ma unya gboronam It says, ebena ma unya bena the Lord subo apoto o maula challenges, adika sickness, dolele difficulty, enseseo na me unhappiness, mblani lele ya de okatada nu modi nu momodola de mia podo kutoto savo na mawa modola de oda in that serving elabe God, mau subo do ame bless you. maula ira olelo He will bless your bread, ela ira de waboloji bless your water. ela ira o chinono Take sickness eye wade dolele da le miadome le yesu bon koma we know from the Minya. word of God. le mau nyamedi People
that had served the Lord. Ameyo subo mawa nye jesio. Sickness came. Eye sika dolele va ojia. They pleaded with God. O fokoko na mau. Ba. Efia ovelia. 20. Etabla velia. Read here from verse 1. Bukugba. King, Efia ovelia. Efia obagwale velia. Etabla velia. reading from verse 1. Mahale to bukugba to aji. This Ema ila. Ezekiah said Hiskia ledo. unto them. De kukuge. Ezekiah said Hiskia unto them. ledo de kukuge. The prophet Isaiah, Eye nyagbonila Yesaya. son of Amos, Amos villa came va to him egbo and said blone bena. to him, thus says the Lord, Ale Yehowa glosi. fetch thine house in Do order, afodo for thou ela bena. shalt die, Ele kukuge. and not live. Eye mele agbonoge o. To take that Ameyo prophet latso said, nyagbonila benya. will die. Be a nyagbonila be mele Those kukuge. giving prophecies national, Ameyo glona nyadi obe jukwa kataji oglonya dile. and they say, Yo globena. oh, you are deeper life. Menyabe we agbote to mo ha mo viele nye. Believe Eye mo kho ya jise walo. this. Wa mo kho na nya ya jise na walo. Have Voa a prophet. nya menye mapo nyagbonila. Prophecies in Le khle nyagboni nyayo me gloni le nya jogba le ma. time. Me gboba isiayi. Now something Ne mo gbonya re kwa. E vara me koe. you accept or not. Le lon me lon. Lord sent me Apotola dom do de gbo. said, Be ma gbono be. you will die. Ele kukuge. What do you do? Ivi ane le numare le ko la gloni. We need to know our Bible. Ninya ele bo nya me biblia no. What we read, Ele be na de nu klemi le biblia ma de nya dure ji sawu. the prophet Amegboto be nya gblodi. that may come Ikere baba. to us in these days of frivolous text. Le miape egbe. Ben kekeme si amesema la ngron kwa so ro via. Reach every text, Nya nye me khre nu se no. every child. Me nu se no ngro da ko ma khre no. I get some text, Ya do ya mo ro ngro ndo da. text Susu go biare ka me no na wo be nya ma ho. Nye me jesi ho. This number is not Mbe a among my ameyo ngro no do da ma. Ame amela moko le. For telephone nya me amode. saying Ogro bena. Ma ogro no bena. Yo ma ogro na yo bo ma yo no ogro na bena. Gojiri. church, and the Lord wants to talk to me. Enye ha me akpola. Na petola ogro na ma la ogro na. Ma o ma java iwa gbo o. Abe ogro bena ma wo si pe keme. I don't know who they are. Nye ma nya me yo nye go ha. I delete texts and chats. Nui mo wona kwenye bena. Ye ma nya afike enu agbe so ngro do do kware. Mo tutu na zire ka piam. You have respect for everybody. Ba o na bena de. Mi rura de bubu amasa mantie. Environment. Nu yo kata fo klamia. Ele mi ade bubu ntie. Somebody's telephone number. Manyi benade esike amerebe telephone be numero la sio kwa evo ocha la asite kwa You are sending be ngro na nu kwa angro ndo deko ale jrowe it was not Yesaya ya a careless, unknown Yesaya manya am the prophet tuto of God. mount to be nyagrole onye mount to be nyagrole onye eva Hizki agbo ebere do afodo ela bena ele kukuga mela gbonogo o pa kuku veliada kuku velia Then he turned his face tete to the wall. wo tro mo re gliun hedo To the Lord. gbeda na Yehowa globena Look at verse 3. ni pa kuku toleada Seek thee, O Lord. o Yehowa dohun How alesi mezole nku ome before thee. You must have ekwe life. ele ba agbonono de nu asiola That agbonono de pomavide de nu asio ike ajemawunu life that agbonono edin de nu asio edin made edin ike mawula nyanao the killing ajemawunu of the Lord. ikela webenade mapo do ebon sinava wakane to benade le no na agbale ke jirowe You know, jump in here. atikpo jefi atikpo jeke mahama eye modo yi na mawo eye modo yi na maopenyo modo ya do gbeda go ha ivi ane vovo ba kodo ji okwa mawe fikarele
Ma wala do chiro benade. Where are you? E mo la fi ava fika we on tol. Fika le joyi. I've not heard your voice. Nyama ka segbo po re po ebru kata nyama segbo re. Mo do gbe da. Reading my word. Me le nyanya klemo. Living according to my word. Me la gbono re nyanya la nu o. The evidence of the sanctification. Koko yenye be e mo sono me tolo agbo me sike pastor gogro mo re. Is because E la bena le jojomanua me gbojo ye. Aha. to obey me. Mo jibi ado to mo alo. Obey your prayer. Ija ojibe nyama do to ogbo to dura. That way. Ma yina nene ma. Said, Hiskia bena remember now don how I alesi me son le nku ome le nyatefa ple dibli boma and ple alesi me wonu si nyo le nku ome la and eye Hiskia fa avi buku Enelia and it came to pass esi Yesaya mokpo do le dua titi na ola to the middle court that the Yehowa fe gbe Lord came va egbo bena him saying, verse 5, buku atolia said, turn ye gbogbo yi and dagbolo na nye dukọ pe amega Hiskia bena of my people. God, mau am I going to tell nuke ma va gbolo ne ha sent me won to dom to tell him be ma gbolo ne he bena will die ele kukuge and he will not live. e ma ganu agbe o Everybody knows e me amesia me nyam nyi de when I speak. bene nyam gbe gbolo nya ya kwa e va na me kwe odo na peji kwe tija ele gbogbo ma gbogbo yi de Reverse. e ma be tro I said, nui me gbolo a ready. Isaiah Yesaya was sanctified. enya me kokoe If he had to swallow his word, ne to bena la mie pe nya if he had to reverse, ne to be ela tro nui o gbolo a ero la we had to ne bena de ele bena nui o gbolo aga tro gbolo ebe me gbodo me a this is God. ela bena ma we gbolo a ela we We like that. de mi o mi le ne ma We like Isaiah de mi le abe Yesaya ne a doing something. bena mi le ne wo Thought, here is what God told be me a to do. ma we gbolo na be ma we This is what God said to me. nu ya ma we dom bena ma gbolo If the Lord now says, yija ne ma o ga va gbolo bena because of the prayer, le gbododo rata prayer le Hiskia be gbododo rata of the leader, le kpolo la be gbododo rata le sia be gbododo rata prayer of somebody le ame ade yi ke has va attention bena from de God. ya gbolo nya na ma be gbododo ra Go back there. le gbododo ra mata troi Teach what you said before. e nu le gbolo sa me ga gbolo ke o va troi What you have said. tro nu le gbolo sa Holy, de mi le kokko ne ma humble, de mi bobo mi ru ku ne ma submissive de unto mi the nya Lord. ameyo bobo na potola ne ma bena Exactly. mi ave wo nu iko gbolo mi pepepe a Keep on emphasizing. me le gbotende ji This church e ha ya me de built on the demand o tire of God for holiness. kokko nyenye keme biaso ma ugbo aji Because humble. kokko nyenye na ba mi bobo mi ru ku Because rigid. kokko nyenye ma na ba mi lia ko gane o After praying and sikemie sema unya dogbera vo sikemie pomia metro me boji pora nyi bona de it's the way. esi enye mola Live therein. nye zoleji And eye leaders, polola people, ameo members, hamevio workers dowolao are so rigid that they will not listen to the word of o God. seselo obejime Sickness comes, gongongo ale gbogbo bena healing, wa be nu owo rigid. dolele vava ota obunu be dolele obu be doyoyoa enu popo onye God, let him ye ko ava me na o awo nkate ma va ma ugbo wa yo do oji gba o stony heart fall. nkata ma va ma ugbo wa de peji lara o do me gba ale benari nu awo ka tube e do na o Out of the heart. e wa de peji ara lo do me ale bena azo na na po Answer donti na nu ibia le agbo wa me o again tro and tell Hezekiah, na yi na gbo na Hiskia bena of my esikanye nye juko po atato says the Lord, be ale si ho agbonye si of David thy father, I have heard
Ale Yehowa fofo Dawi ƒe Mawu la gblɔ esi mese wo gbedodoɖa. Amen. Yesaya medo gbe ɖa ɖe ta o lo. Nkata Mawu gblɔ be la kue ta negbe ɖo ebe aƒe ɖo koa nka be gbe magado ɖa. Ame aɖewo li ɖi wobe fike pastor ɖe fike mía pastor gã le fike fonyi ɖe nye ŋutɔ fonyi ɖe mele dɔ lém le afi ya ɖe ɖe matia kpɔ ya nu kata nye makpɔ fofonye o nɔvie nyɔnu evinye nyɔnu megaku le nɔnɔme ma me o do gbe ɖa ne do gbe ɖa ɖe aƒetɔ la ɖo to gbedodo ɖa lo nɔvie ŋutsu megaku le nɔnɔme ma me o ne se be pastor jo ya fi keme ɖa jo India pastor jo yi Zambia ne jo se be pastor jo yi Cameroon pastor jo yi Togo va nye la fi le hanopea me jo le dɔ lém e nye ɖeka me tsia kogo kaka jo le dzinye evɔ pastor etɔnya ye ma jo le mɔdzi ɖa. Eye la gblɔ zugbenyawo ɖo ɖa ma awo do gbe ɖa ne Yesaya me sɔgbe la do gbe ɖa ɖe tɔ ɖi do gbe ɖa Mawu la se wo gbedodo la lo. Ebena mekpɔ eye mekpɔ wo aɖatsiwo kpɔ ɖa mayɔ dɔ wo eye adzɔ dzi ne ŋutɔ gbe be ya dzɔ dzi ne ŋutɔ minya Mawu ɖe ma bia gbe le Yesaya gbɔ be me to ne be na ɖe ele kuku ge ivia be nu ya me dzagɔ le dzi o ɖe me ve o ɖe me dzi ma yɔ doa ma ve o ɖe Yesaya ne ka le buso ma ŋtsi Mawu ɖe ma bia gbe ame aɖeke hafi awɔ nyui na wo lo Mawu gbe atse kpakpa mamlɛtɔ le ebena ela ku Mawu ŋutɔ gatrɔe bena maku o lo ebena ɖe la nɔ agbe ke nu ka me gblɔ tsã ya ɖe nu ye le gblɔ tsã me ye le veve ɖe o Mawu ƒe ɖoɖoa ye le veve ɖe Mawu ƒe ɖoɖoa ye le veve ɖe ɖoɖo yi ke le Mawu sia ye le veve ɖe mayɔ dɔ o eye le ŋkeke tɔa gbe la ayi Yehowa ƒe eme kpokpo adelia bena ma da ƒe 15 ɖe wo agbenɔ ŋkekewo dzi gbenam la gblẽ sese ɖe ma se minya bena Mawua egakpɔtɔ le eƒe dam ɖe ƒe dzi na míaƒe agbewoa mbena ɖe minya bena egbe be ŋkeke mea ɖe Mawu gakpɔtɔ le ƒe da ɖe ƒe dzi na mi hã ele mi ɖo to ena agbe ena eƒenɔ agbenɔƒe mi egɔme ɖi bena ena mi ƒe geɖe be mianɔ agbe egɔme ɖi be miate gblɔ bena tso eƒewotsi gbã eƒewotsi velia atsɔ eƒewo ada ɖe ƒe dzi ne mi gake akpa bubu gali etsɔ na agbe de na míaƒe ƒewo dzi egɔme ɖi ena agbe dzidzi eye wòna o lãmesẽ be wò agbea ale wò dzidzia lãmesẽ hã la nɔ ŋuwò nenema esike wòda ƒe ɖe ƒe dzi na woa lãmesẽ hã la nɔ ŋuwò nenema bena ele lãmesẽ me nya ŋutɔ nye bena ɖi ne ene ƒe 15 blibua ƒe 15 bubua ƒe 15 bubu mɔ hã ɖe ƒodome ba bi cancer abivɔn ela nɔ amea me awo ke etsɔ ƒo da ɖe ƒe dzi na mia la na mi lãmesẽ hã ku ɖe ŋuti lo
Ewe na wole Yesu ben koma. that makes us healthy. Ika obia no lameseme. Find health. Emenye mawu me lamese. Mawu me bo doyoyo. Ne le dolema ayodo. Find health Lamese mawu me toli. from Ela twenao. sickness. Ela yodo to dolema. Mawu awe na olo. In Genesis Mose gbanto 20, tablave. and I'm reading from verse 7. Bukui adrelia. Genesis Mose gbanto 20, tablave lia. verse 7. Bukui adrelia. Says, Ebe. now therefore Azon restore gagbugbo. Nyonu lana sroa. for he Ela is bena. a prophet, Nyagro ila wonye. shall pray Eye wade kuku de tao. shall Be lay na ti agbe. if thou Ke ne me de asile enwu o la. know that Ekema nya bena. shall Miakple afo metowo kata miaku. thou shalt Miakple afo meto kata miaku. and all Miakple wa afo meto kata miaku. that emphasizing Eya le gbetendeji understanding again le ngome deng na mi bena. brings sickness, Nouveau hena dolele ve. brings disease Nouveau nana la me glena me. Abimelech. for Sarah, Efiala. and Edo. Oyo. Okplo. Sarah. Vene. Vaiba pome. Eye. Sarah Ojibena. Sarah. Na trozu. Yesro dometo de ka. against the plan Nou ma titre de maupo de donchi. project of E God. titre maupo senchi. God wanted to Nu ke mau jibe awa. Nou ma titre nchi. E mgbe ke mau doa. Benadi Abraham. child, Wa divi. Isaac, Isaac. Sarah, To Sarah ji. and the king, Ke efiasia. Be la che papa meta. Va khonyonu alesi. even though she was of age, To gbo bena. E ti ha. he was still presenting E gakpoto jetugbe. wanted her Eye. Ojibena. Ne va nye esron. not have Eye. any authority. Ache kpakpare kama no Abraham si o. Ivia dolele va. The whole Dolele va po me akata ji. Ma u globena. sickness Dolele yadi. Awu mi. Awu Abimelech. E dolele la wu fo me to kata le dodo re kaji. man, Nenye be le gbogbo. Nyonu anasroa ma gblena o. that man said, Ne be ntu agbobena aw. love the woman so O nyonu ya manu ale gbogbo si ale si ogbe wa do afoye me kwa. sure from her, Me jibe na de le ka kwimia o de ka. but our Nyama ga cho ya na. Wa ma ti ndo nchichi do ma we olu. people who can pray Mo kpona medo o do agbeda. will not do it. Only O yi na gbedora ba srafo gbo novi. Gbedora ba srafo ma we o. restitution. Novi trojima. Man, Do nuado you see, gbogbo nyonu anasroa. gives Me be doyo ko ma una nola. in Eya nye doyo gbonto mo bra ko me ya. this was the condition Dodo ikeji ma we do ya. on, Ye ya. and the people did Am- not want to hear. Amero me jina be yo ase jime totro o. Va yodom apo jimo le. Restitution, heal me. Amo me jibo ase be yo ado nu ado vare. Yodom. To have taken Do nu ado amo me jibo yo ado edo. Va ma une yo do e ko jimo le. this will not be effective. Na le nene ma gbedodoro la jodalo. Va ma devio ma wodo. In verse 14, Buku Enelia. 14 tells us Buku Enelia gro na mi bena. took she Tete Abimelech. Cho anleo. and Nio. men servants, Kluvio. women Ple servants, kosivio. give them Na to Abraham. Abimelech. Abimelech. So far, so good. But you Ewe ganento gake. cannot try to misinterpret Matia ajibena ya denua gomori akpasaga. that restitution. Mau ko globenari. Tro nyonu anasro ekpa. Make your way right. Do omwado. Do other things. Ije le venu bubu owom. Very active in this. Le woyi kekeme gawo keme. This is telling Ji chinyala no totono benade. Le we nyire. done. Voga ke nuantontoa mekpo wo ya hado. Let that wife of another Amabubu sron nyonu ile gboari. Da si no ajo ina sron. man's watch Nu maye mawu bia so asio. what he
nous mai maubia ebenadi nyɔnua kple srɔ̃a nɔ tuye va se ɖe gbe si gbe kula mawo dome vɔ hafi kula vava wale do va kplɔ nyɔnua le srɔ̃a gbɔ bena zu ye srɔ̃ ɖo hi srɔ̃ le asi o abe Abimelech ene gake le dzi be agaɖe kpe le wo esrɔ̃ sugbɔ ɖeɖe me mawu bena ɖe gbugbɔ nyɔnua na srɔ̃a eye wòado gbe ɖa ɖe ta o mia ne wɔ nua ɖe teƒea mawu la ɖo to lo gblɔ be amen la mawu la ɖo to wo gbedodo ɖa nenye bena le wɔ nua ɖe ɖoɖoa nu mana mi nɔnɔmetata ɖe ame ɖe wɔ nugbegblẽ ɖe eye wòva le dɔ ame ɖe wɔ nugbegblẽ eye wònya eye amea susu bena o pastor nya fia lo pastor nya nu ya lo iya efɔn bubu le dzime na amea efɔn bubu dzo va ɖo dzime na amea iya eda ŋku ɖi be akpɔ be leke pastor dza wɔ ɖo ɖa yi gbɔ hã pastor nya lo alo pastor menya o pastor nya be nye wɔ nu ya enye wɔ nu ya tɔgbea pastor nya. Enu tɔtɔ gblɔme le lo enu nyateƒe nya gblɔme le lo matia gblɔ nya ɖeka eve alo ayɔ nu ame eve yi ko dzɔ eye wova gbɔnye ebe pastor do gbe ɖe ta nye eye me le ŋku lé ɖe mo nɛ togbɔ be amea ɖo nu komo hã eɣla nane ɖe dzia me ola ado gbe ɖa ɖe menye bena miti ɖeka miti ve be nya ye o vɔa ɖe ne me do gbe ɖa ne me ɖɔ nu vɔ ya le wò aɖo aɖe mado gbe aɖe vɔ gake ne tɔ bena medi be atrɔ le nua me o ɖe gbedodo ɖa ma me sɔgbɔ mele biblia nu o eyi bubua nyemenya ɖewo te fia wo nɔnɔewo hã vɔ leke eye wowɔe esi wowɔe vɔa eye wo katã wovana ebe pastor do gbe ɖe ta nye matea gblɔe ebe kɔ esia wo dometɔ ɖeka ya womexɔ se bena ɖeɖe fia le mawu nya me wole nu vɔ̃ wɔwɔ dzi egakpɔtɔ be do gbe ɖe ta nye mawu meɖoa to gbedodo ɖa mawu tɔgbe o ame yi ke wɔ vɔ̃ ye ŋutɔ lɔ̃fa le wɔ vɔ̃ eye dzideƒo mele si bɔbɔe nyenye mele si bena ɖe wòavu eme o eye wòagblɔ bena ɖe medzagɔ o ye ma ɖe asi be wòagayi edzi o vɔa le Abimelech ƒe akpa dzia egagbugbɔ esrɔ̃a Sara hã nɛ eye wògagbugbɔ srɔ̃a Sara hã nɛ ale bena Abimelech esrɔ̃a wòanɔ anyi nɛ dedi ɖe kpukpu ya ŋdrena bena ɖe eye Abraham ɖe kuku na Mawu ɖe Abimelech kple esrɔ̃a kple atu siawo katã ta eye woyɔ dɔwo ebena woate ŋu adzi vi mawu la yɔ dɔwo lo aƒetɔ la ayɔ dɔwo lo ne le tɔ ne mawu be nya ana dɔyɔla va na wo le Yesu be ŋkɔ me azɔ mava akpa velia dzi akpa velia yenye of definite healing with Emmanuel's anointing. Emmanuel ƒe amisisi ƒe dɔyɔyɔ si ke zena kɔte eye womati axe mɔ nɛ o. Luka ta nelia kpokpoe nye Luka ta ne kpokpoe nye
is upon me, because he has Apoto po gbogbo le jinye. Lesita osi aminam do bena magbolonya nyira afia amadaho edombena mayododo amesi opo jigba eye bema degbefa dokusi nonona aboyo meo ple nupopo na nku agbato o be mana amesi o le funya omila nano odokusi eye be ma degbefa apoto po nyira bena ma degbefa ma degbefa apoto po nyira beaucoup bla velia aye si o tu agbale ala etwena dolala eye o bobo no anyi eye amesi okata le fufofu ala fonkude eji joli beaucoup bla vorekelia eye wode asi gbogbolo na obena egbe wowu ngongro sianu le mi apoto me maunya awunu le mi apoto me le mi apagbo me le Yesu bon comme beaucoup bla ton va voir poida beaucoup bla ton va voir ebe Luka Enelia beaucoup bla ton va velia eye kuvia do le ponu fiafia la nchi ela bena egbolonya nsetwe egbolonya nsetwe yeta odonya roda eye oyodo eye otukao to wape gbogboro katame pour que ton voix delia pour que ton voix delia eye kuvia do katan eye ogbolo wo ne odome bena nuka nyaenye esiama ela bena ekpomo ple unsen ke di asena gbogbo blibao eye oduago gbogbo makomako la fia le fudena mere le Togo le Yesu bon comme Kuku bla Enelia egbo bena eye esime le todom la amesi okata si dolela bubu fomevio lela amesi okata si dolela fume dolela bubu fomevio lela wocho va egbo eye wo daside wo dome de sia de ji de ka he dagbele ohun he dagbele ohun he dagbele nwo he tukao iya segon bena Christophe doyoa yado yala gbolonya evo doyo lava yado ya la dasira meaji eyo opo doyo similar healing in similar way. Me mo wona nde kan ku mezivel. Am ku agbato me vavagbo. Ayo gbobena. Pombra ina mi. David vila. What do you want me to do? Nuka meji ma wona mi. Our eyes may be open. Bena mi akponu. And then they said, ayo gbobena. Believe. Mi kwose a. Do this. Mi kwose be matia we obe apoto. Ebe never manami le mebo koselanu makasi onti go ha ma wona ne kana wo me dasi de woji tete go ha eye o apo nku ohun eyi bubu me a nku agbato was in the sight in the presence of Christ ele moto lesime Christopher ina eye epo nsoro lo si amakai the parents of this man mutu yare eye wonu volo aloji la wonu vo yo jinku agbato ya nusro lawo mina mia nya me ko bu atamonye de a mere lawo awonu vo afia bajia minya mi nusro de nkono na mia biabio na mia si
mia nusrolo de bia no na mia si voile be mia butama bia a obia ameare de onu fan nku agba ne a Yesu berari manya dila onu fon nku agba tonton me onu fon voire plus subana mo continue akoita ekpo amea me dasira me ajoro egazan nono mobubu de tara anyigba sodo nkujina mea Kristo make wonene tamina me se gombena mi gaso me rukui na more kapeji bena le ko ava me ya nebe mo nya gblola na me kele gbodora tanye na ma boalewa la le kama no mokomo wa kama nyama ko se wa awo nkore kape kwewa to mo boboji Yesu are edasire dolelaji edasire o do metameji o podoyo me dogbera be na potolo be doyo a never dio eme wako le Yesu bon koma apetola le chacham nyanya kukuya do etawolia kuku bla tovonyi alesi Mawu so gbogbo ko pe unsan khasina Yesu Kristo Nazaretola ekwe Mawu fofola is different from God the Son. Etovona Mawu vila God the Son. E Mawu vila etovona God the Holy Mawu gbogbo ko era as the Trinity. Enye Trinita Anointed Jesus. Mawu esiamina Yesu Anointing himself. Mwebe siamina dokuyo esiamina Yesu Yesu Nazaretola kple gbogbo kokoe And with power. pe unsan Which amesi le chacham khale nyi wom healing. wo dagbele amene ninchi ha So I will say amokata etami gbobena boundless. ye po doyari o mo kha moneo la Boundlessness o ma ti akhe moneo of definite healing. doyo am kona kote Emmanuel's Emmanuel anointing. ameyo siamina eba me sise woni na doje sibe siamine kwa When you accept that anointing, na egbe kho eba me sise you akwa accept that Christ has na kho sebena de unse kata le Kristo si the needed anointing amisis kahia elesi bena wade wo doleleda wade wo kukida wade wo doleleda wade wo lamgogbeda amisisi wa gbedoje siko faith in that wo agbe kho amisisi ma ji seko set you free. You're waiting awe bena akpogadede la misisiame still Yesu Kristo a saved ale ole chovaya today. ne nama ko galegbe Yes, ne nama ko aga no da this century le jijimesiame forever. ne nama ko aga no da so ire ma vome As I went about ele chacham doing good, ele nyiwom healing all. le dog egbedam la meyo kata di abosandu lanchi ega potole wo megbe Goes about ele chacham doing good. ele nyiwom Do good in your life. awo nyile wa gbeme You will heal mbere all that are ayodo ameyo kata di abosandu la not oppressed of God. ne tobena o teore tu mo mawe wo Jesus cannot come and take that oppression away. That will be saying, Father, ne bena I agree with you. mawu teore tua Yesu ma va de tetero atwa de jio ele sibena Yesu gbogbono fofo bena fofo nyamatia awore kakro nya o I disagree with you. I'm going to undo what you have done. Never. me yina ne no o fofo la And the Son ple vila always in agreement. o wo de ka esiai Father walketh fofo hitherto. fofo la le doji nye ha me le doji There's no disagreement. There's no vote mo no odomo direme le odomo fofo la ple vila re mama me le odomo the Father does. nu sike fofo la wa In fact, it said, vila ha wona don't you believe maga kwese God
Brona fol. Ebe me ko sebenari. Me le fofola le menyoa. Eye dosio me la menye o ka bon. Fofola le dosia o le menye. Egbobena enye pe fofola mille de ka. Eye oyo do amesi oji abosandula elabena mawu likpli. Eye mesisima Kristo va mesisima ahedoyo blibo va wa gbemele Yesu ben koma. Johannes Enelia Book bla nevo aden. Johannes Enelia ma le book bla nevo adelia. Ale o gavakana le Galilea afisi wo trochi wo zuwaile que fiaunti meadeli amesi pevi le dolen le Capernaum. Book bla nevo adelia. Esi o sebena Yesu cho Judea va Galilea la. Eyi egbo eye egomedi bena unchua jirulaya eyi Kristo gbo eye ode kuku ne bena neva eye wa dagbele yeviun ela bena edo kudonu edo kudonu atian globena maga hiao ma defuna Kristo o ela bena vinyela edo kudonu vo le mia pe gbankeke yome le mia pe gbankeke yome de amel globena de oh deviare elle oxygène tevo obo elle koma mevo o magalero kumo doctor globena yo magatia onane keneo maga hiabo onane keneo bo no je sagbale tebe no de oxygène ani va amea untu yare mo senyamolo mo khonya ya gbero be vinya edoku donu pe gake eva sei que le gbe va kwari Emmanuel adotolo le kake nyenu que le woma pe enonome obo fi ko do fia o na rekan gbale ha Emmanuel a musele si ayodo le Yesu bon koma buku bla ne vonyilia tete Yesu brone bena na manya jesi okple nukunu o miekpa ola mie konese na o Yesu bena na manya jesi okple nukunu doyo ye miekpa ola mi akwese o minya amaroli oglobe doyo maga hian nukunu maga hian neto bena leyi bibla siape eye o sia bibla e o enyale ko de agbefa gloma onya la second bena de fifia Togo ha nu o kata ga hian doyoyo jesi nukunua ole dohi amerora fia eye susuma kala nome pastor o fia no amila nukunu ple doyokoto be konji o levo miati e konji we dasima le unchi dasima unchi Yesu bere amaroli o dukoroli hasosoroli ari o mo kweso o wona subo pe vo mo kweso bena jesikpe nukunu amagalola va yo ma kweso o le pompelo vo be ma kweso kose toroli
places, ole teƒe aɖewo agblɔ bena there are false prophets, aʋatso nyakplɔɖiwo le nyawoe false miracle workers. nukunu akpasagawɔlawo le We also nukunu kpayɔwɔlawo le nyawoe demonstrate vɔgakea de will the people not group us or the false prophets? ame yiwo meyi kple aʋatso nyagblɔɖiwo tsã You don't have wobe anything nukunuwo le behind the curtain. You don't have any power apart from the power of ne the faith in ŋusẽ Christ. You'll bubu see ɖeke mele asiwò eye ŋusẽ yi ke le kristo wola kpɔ nukunua they will not believe. Verse vɔkɔ ma xɔ se o kpukpu bla 9 49, kpukpu bla 9 nobleman says unto him, tia ŋuti me la gblɔ nɛ bena aƒetɔ va "Here before hafi I shall vinye la naku Verse 50. kpukpu bla 1 Jesus says, yesu gblɔ nɛ bena go heyi thy way. Are you not going to pray mele gbedoge ɖa wa thy heyi Are you not to command o ma ɖe gbe wa go thy heyi Are you not going to Oh. make a decree ɖe ma aɖe gbe o hã go thy heyi la Are you not going o to mbena follow ɖe me? ɖe ma kplɔm ɖo wa Touch ava my kasi vinye ŋuti wa go wòa heyi ko way. Whatever Jesus nu says, sia nu si ke yesu gblɔa ɖe ela he dɔyɔ va wò ŋutilã me lo faminya ame aɖewo ɖe you to just one method. woawoe akpa ɖeka ko trɔ mo ɖo And this is a delicate situation. eyi be nɔnɔme ya ɖe eɖe futɔ nɔnɔme ya edzi ŋɔntɔ A terminal. eɖo afi ke nye teƒe mamlɛa le ma ta Want to be in control of Christ. woawo dzi be yewoaɖom na kristo woawo be yewoaɖom na kristo be nu ke yewo gblɔna yi ko kristo la wɔ Leave it. heyi And the man viwo la le agbe believed eye ame la xɔ nya si that yesu gblɔ nɛ la dzi se unto him. And he eye is wòyi go thy way. heyi Thy son liveth. viwo le agbe Went his way. eye ame la xɔ nya eye wòdzo yi kpukpu bla 1 And as he was now ke esi wòyina la down, his servants eƒe dɔlawo va kpee told him, saying, eye woka eta nɛ bena nkawo gblɔ what did they nkawo gblɔ hã say? viwo la tsi agbe Exactly what Christ enumetsutue kristo gblɔ nɛ ma said. A confirmation enye kpeɖoɖo dzi words of Christ. eɖo kpe kristo be nya dzi Confirmation will come in your life. kristo be nyawo ava me le miaƒe agbewo me loo Leave it. viwo la le agbe viwo la tsi agbe kpukpu la 9 Then inquired he tete wòbia gaƒoƒo si dzi when wòka ɖe eme nɛ lawo tsitotsito Now you see the man ekpɔ ŋutsu ya ɖe ele mɔ kpɔm bena ŋutsu ya Amen. Gradual. be eka ye nua le kaka ɖe edze kaka ɖe me na ɖevia hã wobe tsɔ At the 7th hour, not began to amend the eye wogblɔ nɛ bena left him. etsɔ le gaƒoƒo 7 dzi ŋudzala dzo le edzi The type ŋudzala edzo le edzi lo left you. fiarutsifoida edzo lo Area atike si tsua edzo lo adzigbɔa edzo lo atike sia edzo gbɔdzɔgbɔdzɔ dzo le dzi o has left you. gbɔdzɔgbɔdzɔ dzo le dzi o Believe that ne xɔ sea eva me na wo lo yesterday etsɔ at the 7th hour. le gaƒoƒo 7 dzi Never left him. Verse 53. ŋudzala dzo le dzi kpukpu bla 9 Father, tete that it fofoa dzesi bena same tete fofoa dzesi bena enye gaƒoƒo ma si dzi yesu gblɔ nɛ bena hour in the Vio which la Jesus le agbe. said unto him, thy son liveth. And him eye believe eya ŋutɔ xɔse kple eƒe me blibo la katã ɖonkulo he sees signs and ne ɖe mekpɔ dzesi kple nukunu ya maxɔse o signs. ekpɔ dzesia In the wonder, wokpɔ nukunua the deliverance and wokpɔ the katutu healing is dɔyɔyɔ si ke yesu wɔ enumake and he eye believes. woxɔse Healing brings dɔyɔyɔ ehena xɔse va nɛ as Savior. abe aƒetɔ la ne
Coucou blaton Enelia. Coucou blaton voton. Quoi c'est kple? Faut me blibo la katan. Christ a un segale silo. Mau pe un sen be que la oto. Mau bon se que la ton voix que. Mau bon se que ayo doa me. Mau bon se que agba o que to guju guju. Mau bon se et que la fond d'un titre. Ne tobe le kubaji ha la gbo fifi la. Le Yesu bon comme. Azon Nieva akpaton le aji. La akpaton le ame. Doyo isi dimo la po ya ira le Emmanuel po koko jo megbe. Esi hafi Emmanuel ava ma po doyo no anyi. Esi ke Oga ko ejo ha esike Emmanuel no anya do yo no anyi preba misisi fifia esike ko ejo okweten jo ejipo esike odasile nusolonti odasile apostolonti la nyingbaja esike Emmanuel ko ejo ejipo ha do yo si jima megbotolea evana melo ela yejilo aha wa gbeme ela yejilo fo me amen le mien be ha amen in our church la mesio kata le mien ko se ma gbeme being done by the GS, by the convener of GCK. That power you also Musema sike no pastor gamea musema awo dolo ha gbome le Yesu bon come do wo ta ve kuku bla ton voton do wo ta velia kuku bla ton voton a being by the right hand of God azora esi o do ereji de ma po ndusi me eye wo ko gbogbo koko epo ngbedodo ha cho fofu agbola etro nusi pom miele kple nusi sem miele la kode anyi ejo ejifo eye doyo aga poto eji pokuku blaton vona pokuku bla ne voton eye vovon gava amo katanji eye apostolo wonukunuo kple jesi gedeo le Jerusalem. Tell me the apostles Apostolo power, osogbo unsema the same power in Peter, unsema ke no Petro mea power in Philip, unsema ke no Filipo me power in unsema Stephen, ke that same ochona power, unsema ke the other ye la apostles. apostolo mamlo kata me That's biblical. Our Bible mo pe will be like that Bible mo pe enya ya nyebe ha me anu ale alo in your life. wa me ke me anko se mo hala ko ko mo le molo In your mouth. unsene gare wa gbe me Power. unsene gare onu me unsene no gbedodoro me Jesus' name. le Yesu fon come Acts do wo 3 verse 2. taton In pupu Acts velia chapter 3 do wo verse taton 2, pupu velia it says, eglobe and a certain man eye o cho mutu ade from sinye his mother's tekuno womb to dada po dome ke la ve carried, whom they amesi daily o chona at the gate danade of the temple mau khola pe votrusi o yona be nyelanu gbesiagbe be wa bianu amesi o yinade mau kho melasi bubu tonlia Peter, eyala esi o po Petro kple Yohanes o yinade mau kho amela ebianu nanawo in verse 4, buku Enelia Peter fastening ke Petro eyes kple upon Yohanes o pedu said globena on us. pamida They had something to give, nanele osi watona something to o hala kho nanelo nanela no si o la na it will work in your body. ela wo do yo ntina me Work eye in your
family. Wa dolo fo me ame. Amen. Then it will work in your community. Eye wa dolo o ko ame ha. Afisi afi le ya. Nse ya la wo do le Yesu ban koma. I have the power. Nse aso asinye o ha gblen. Say it from your heart. Gblen na do ku o chochi meke. Nse aso asinye. Gblen pe kakadeji. Nse aso asinye. When you see somebody sick around you, Ne kwa merele do la hojari. Nungba to la wa. let's go to the pastor. You have the pastor there. Nungba to a na mi pastor gbo. Owo enyi pastor la fi ma. Mawula wo do to ji o le Yesu ban koma. Pomida. Just look on me, Me be pom da olo. look on us. Pomida. The same power in Peter, Nsema ikano Petro mea. Nsema keko le Yohanes hame. the same power Nsema in William, le William mea. power in what's your name? Nsema ele nko ode ha. Mention your name. Yo nko. That same power. Nsema ke awo dole me o le Yesu ban koma. At verse 5. Boku ka to le da. And he gave heed Eye unto them. wolen kude woji gan buha bena ya khona ne le wosi. Pray, Ene me dogbe da. beg to receive Ni ro la po mo bo yo khona ne. of me. Chogbo yen. You will receive. Mi la khonu. You didn't come here in vain. Mi me va fia jojro o. Eye mi ma jo ya po me jojro o. Mi a khonu le Yesu ban koma. Look at verse 6. Buku In atolia. verse 6, then Peter Ke said, Petro globena silver klosalo and gold plesika have I none. me la signe o. But thank God today, Gake akpene ma wegbe. church, Hamea. serious now, cannot say Hame mate globena gold. klosalo plesika mele nyasio. Look at all these offering we're collecting. Po gai komi joda Church has Hamea. silver. klosalo plesikale. I learned of a preacher somewhere. Mosro nucho ma onya glorare gbo la fire. A church service. Miele subo wom. He said, E oglobena now, ifia we're going to collect offering. mia wonu jojo If you have 10,000, ne kotoku wo la siwa raise up your hand. kwasi iji 20,000, Ne kotoku bla vula siwa kwasi iji 50,000. kotoku bla to la siwa kwasi iji And they were faithful. eya mo Raise won up tepe their o kwasi hand. iji 10,000. kotoku wo matiana kotoku bla matiana 50,000. kotoku bla to I can give matiana you. Okay, ebenyo. raise up your hand. They raised up their hands. o ko basi iji They stood up. o to ocho They said, ebe now, azon 10,000. kotoku wa That 20,000. kotoku bla vewan That 50,000. kotoku bla toma Go and give to the poor in your community. ne mi jo mi abe ko mi abe sona me da ho ah My audience. aha Praise the Lord. kafuna mau All the offering is not just church. nna no katare mo church akpo wa we na o ameda ho le me ba ha oji Unemployed people. ameroli o mo podo o mo Indigent people. ameda ho o le me ba ha oji But we must build our campground. Dear ICC. vale bo mi atu mi be gbodo ho an mo se gome Must build. We're going to build. ele o mi atu ga ha gake What you're building, ne le ho atunde neighbors are dying. wa poli ka le kuku Your neighbors who do not have ameyo so gbo la ha oji de enu me le o si wa yin odoko fellow brother, Aye. fellow sister, novi o nyonu novi o utu na ne kamele si wa do children to school. ne wa devi o suku Build, mi le ho ya tun lo build ICC mi le ho ya tun pelo mi le gbedo ho ya tun pelo Conference Center, but gake will not throw our hands up in the air. ni ma cho mi ba si Offering we can da yam ayam give to dear life, bena ICC, nu ike mi acho jo e pe bena mi aso na gbedo ho tuta ease and allow our members ye mi die da si of hunger. mi be ha ma vi bena do na wo o Destroy because they have nothing. Yeah, but- We have the money. mi o gale mi asi What if this church e ne to bena ha ya me is to do in Aza, olden days, e ga so wo. old days that were
reserve ikela we bena money egarela kpoto aside for Hana. charity. enunana meja hoa Say, lanyo as we're giving Esike, dedicate miele. this amount, enuanama miado gadedi Hana gbedo kwa tutu this amount, miado gade ha building the district church. miado gade kakatu hame vivio Are we not building for people? de mama mi kwatu na wa Building for ame mi kwatu na nojo kuare leko awa kwame ya mo ko mi le kwatu na edorajo wa ku amina nya butamanye le puebe nuwa epuye me miado minabenadi nya awa konta alebenadi egagbogboro million miade daga of our currency. miade Take care alebena miade daga miaso po ameda oji comes first. na amerikava Your house is leaking. nya gbobena khogba kho ango Your mother dying. voa eno le kuku You spend. iya lekolawe Meant the leaking lelebe la ve gban kho tutu gban avia pono agbo a ekela wo gban we should give priority miaso to members. do fo gban to ana miabe ha mavio Members. amoyo manyi ha mavio ha mi jesio Contact them. miatia do kakplewo Go sikakple konsalo afisi ya ele miasi lo sikakple konsalo ele miasi sometimes yaro yidi even myself nyento go ha we travel around mie yina moji and as we travel ene mie around, somoa some of the governors ejirudu ba modo people amuado appreciate what is okpona jijo denu ikejo jomati obe pastor minya you always give everything to wa nu ye la si ole sonu ha mea va yadi giving you o nto mi le sona wo nto tokede so eyata not say honestly Nyamate gboro. silver and gold nyamate gbolo anu kware to nyamate gbolo sikakple konsalo me la sinyo ma tora mi ega de la sinye and I'm not going to give everything to the building. ta nyamaso nu gbata sona gbedo ho tutu o I'm looking for those who are hungry, voade ameyo nye dowito those who are dying, mele ameyo le kukuma jim who are impoverished in ameyo their lives. ndeke mele osiwade mele oji alebe gayo namadi gayo la sinyade edela yi ogbo Them, ne me jesiwa tell your coordinator, mi gbona mi we kpololawo tell your group pastor, mi gbona mi nton fu kpololawo the people mi gbona mi o alebenade will not be guilty mima giving all the money mima no gana khana gbedoko tutu raptured when Christ comes. sike gbedoko ikene Kristo vama kojo nti Kristo ava ako hameajo ako ameojo Here elebena watsoga ebede akpo ameyo le hameaji eyata blobe amen gold sika krokosola mela sinyo Petro eglo as I have va nu sika la sinya Matthieu nao name of Jesus le Yesu Kristo of Nazareth Nazareth tola fon ko mela titre e nazosoli buku adrelia and he took him esi ole epon rusila ekoedechi and immediately eye numake musando epe afowokple afokome you receive strength. mi khonsa le Yesu bankome In verse 8 le kuku nyili amea says, ebe and he lifted eye wotikpo and walked khele and titrenu eye wo sasoni eye wo ide mau khwame bliwo le chacham khele dufum eye wo le mau kafun heal you. mau ayo domilo He will deliver you. atu kamilo He will set you free. adegami Heaven has eye nui kele jiposia doyo the deliverance, katutua the miracle, nukunua the signs, jesiwo the wonders. nukunuo Enjoy from today and for the rest of your life. agere wa gbeme tsogbeaji khaire mavavo le Yesu bankoma Mark chapter 16. Marko tawi adian I'm reading from verse 15. buku wi aton Marko 16 tawi adian verse
kpukpui 15. wi atolia He said unto them, eye ugbona wo bena into Mikai de keke la me katan go ye, Mikai de keke la me katan preach the gospel. eye mi de gbefa nya nyui la na mo katan 16. kuku ya den The believers amesike kwese la baptized, eye o de ma o titane la wa kwede agbe he that ke believeth amesike not mo kwese o la wa bufuen kuku ya drelia and these signs ke jesisiawo la kplo amesio kwese la do kwese tore le nkonye sema I said any mbena de kwese tore le nkonye nyegbe sema will follow jesisiawo akplo odo ela bena le kwese in my name le nyankwa dila out anya gbogbovon adogoe speak with eye tongues. wa fonu pera de eye wo kpoko wi nyilia They drink, they shall take wale edawo and if they drink, eye na onu nuwa mehala it shall not hurt. mele wo siga o It shall not hurt. mberare mele wo siga o Shall lay their hands on the sea. wa chopo asio adare ado dolela oji eye opo na mela san I will recover. eye nyen la me asan Verse 19. buku wi ashekelia So then, after esi the Lord apotola had fonu nawo vo unto them, megbela after the Lord esi apotola fonu nawo vo megbela received okweten into yejifo and sat eye obobono anyide maupondusime as Emmanuel edo bukura velia verse 20, and they went bukura velia kewa mawoyi da degbepa nyala fia le afisi afi o degbepa le afisi afi city le dugoko amea o degbepa le afisi afi in their own country, le wonto de o degbepa le afisi afi and now in a continent and in azo le all biebo juko continents, fofu ame and preached ye degbepa everywhere, le afisi afi Lord walking with them, apotola le dowo nkpliwo performing le nse dom nyala to jesi si o kpere wonwula me say that again, gagbleke globe amen la that again, gagblo amen sesere this power museya of the risen Christ sike tso kristu ke foro tiregboa awo do to jiolo so and talk to the Lord. ne na pona mawu le gbedodora me There's healing doyoyo li divine. mawu me doyoyo There's healing definite. doyoyo sike me kona kote There's healing desire. doyoyo sike zena kote Desirable. doyoyo sike o jina elina For your family, elina o pomea for your community, elina o kwame for your church, elina o hamea wo hame sikanele for everyone. elina mesiame I shall follow them. jesisiela kplo amesi ke khoselado All you have to do is believe. nui la wo konyemenade khwese Power khwese has not changed. unsame tro All power unsakata given unto Christ unsakata uto de Kristo si in heaven le difonu tome and on earth. la nyigmaji kata And if Christ resides, abides in you, ene Kristo le mewa he abides with you. In that anomo power. le unsama me He loves you. dogbeda Kristo lo He take care. Kristo le abenao He heals, Kristo yoado and he will heal you. eya yodo But after you are healed, gakene yodo voa for strength, you need food. na unsia bena na kpo unsia le hia ndudu You need le clothes. hia fila no le hia udodo You need wherewithal. You take care of your life. le hia nu ikela na sokpo wa gbeji Belong to the church. va na nye ha mevia You have leaders in the church. ye kplolo le ha mea Healing is not enough. do yo amekpasu
healing. Doyo ade de amesuo. But now, we need Fifia, what to eat. nu ila dua. If you're working, praise the Lord. Na le doma akpena mawu. If you're employed, praise the Na Lord. yina dome akpena mawu. If you can fend for yourself, praise the Lord. Ne tobe na de wonto le kpona dokioji akpena mawu. Not provide for yourself. Vaka ya wonto matia wona dokio. Fault of yours. Eya mecho o Church vodadagbo. belong to. Haime kele liari. After the Lord has miraculously healed Esike apoto ayo donu kutoya. church, Hamea, to look at us hamera kpo. and see Eyo akpo bena. what we can do. Nuka ewa wonao. So you remain Alebena. alive. Laga koto anu agbe. And the church should not give any excuse. Alebe hamea mava do tafla chi. All the collection, all the offering, Alebe wa joga o. money, Wa joga. building, Khana obo wa tugbedoko. Voye wa so wa so bledi o. building the conference center. We spent all the money. Bena o ma joga. Aso zan. Bo wa so tugbedoko. Building. Eyo wa jo gble. People who worship in that building. Ameyo le subo o le gbedoko me di o. Ameyo le subo o le gbedoko ma ohia belele. Le gbefanya la. The naked. Mi do una ma manola o. For the widows. Mi le bena hosi o. For the fatherless. Mi le bena chevi o. What has given us to do. E do ma petora de mi asibe mi awo. All Ele bena everything. mi awo kata de ju. Mi aga gbe de kedi o. A petora pere nti o. Ele dugbe donda. Dogbe da. Jesus' name we Le Yesu penko me mi dogbe da le. The Lord has answered. A petola ese o gbedodora. Say the Lord has answered. Globe a petola senye gbedodora. Nu yo le bie le gbedodora me fiare globe na de. A petola senye gbedodora. Ma tone be ma kuku pata olo. Healthy life. La nu agbe anon la me seme. Long life. La nu agbe jiji. Mighty purpose for life. La nu agbe la me sela no wo. Sickness that came Eye do lele de siade. wrong. Sikava me jete ponyo. Ebu moye. Not looking for you. That sickness was blind and then came to your house. Sickness, come out in Jesus' name. Do lele mare nku gbane. Ebu moye ovaro afome. Do lele dogole Yesu bankoma. Na mi adogbe da fofo le Yesu bankoma. Mi dogbe da. Apeto mi nya benade. It's for every Wo dodo na doyo amesa metoye. Amesa metoye le wo hame. Apeto do wasida. Yo do wo tukwa. Le radio semzi vila le Yesu bankoma. any form of sickness. Do lele ka le oji afio le nya sevivia. Terminal sickness at this time. E gapopo ya mea. Hour. Cho gapopo ya jia. Apeto kasi ojukwa. Yo do ojukwa. Tuka ojukwa. Le Yesu bankoma. Lord, I pray. Apeto me do gbera. Heal you. Benane yo do ojukwa. Make up. Mianko. Eye mau kasi wagbe. Mau yo do. Mau de o le nouveau main. Mau kasi o. Datia yo mi fa. Le blaseke voisin blaton vove. Blaton. Blaseke voisin blaton vove. Blani. Blaseke voni. Blaseke voiton 96 32 98 95. 96 32 98 95. Nayebena Yesu Christo doyola Emmanuel Yesu Christo doyola e kasio e yodo e de ocho bosan sime yomi fa le 96 32 98 95 ne la mada se li aklemi ne towe maunya ose apotola kasio e ocho agbena Yesua Yomi, le 96, 32, 98, 95 dit.
elabena Emmanuel Mawu li kpli mi ele dɔdzi ele dɔ wɔm eye ewɔ dɔ le wɔ agbe me eyɔ dɔ kaka ɖe dzi le xɔse ko wɔ agbe xɔse ko wɔ agbe xɔse ko Emmanuel eli kpli o wɔ agbe xɔse ko va ɖo ŋku bena menye bena la wɔ nu yi ke Mawu nya megblɔ o nu yi ke Mawu nya gbe gblɔ kpɔ agbe wɔe kpɔa dɔyɔ la va nukunu ɖewo tsi megbe elabena Mawu nya be mi ɖɔ nua ɖo va mi be miaɖɔ nua ɖo va mi dɔyɔa dzi nukunua dzi ma marche o ma va mɔ ma wɔ dɔ o va esi ke le se gɔme Mawu ekpe ɖe ŋuti o eye Mawu wɔ tɔtrɔ na o Yesu Kristo ne yra o miado go le ɣetrɔkpa dzi gane Mawu ne yra mi ɖo.